a Borg Sant Andiòu, en Ardècha. Jean Sodièr, de l'associacion Lo Regrelh Occitan, organiza un eveniment. Se tracta de la fèsta de la Carbonièra. Durant aquela dimenjada de prima, de pichòts, de grands, de vièlhs s'acampan per una festejada conviviala. Plaça ai mestièrs ancians, a la cultura d'òc e au partiment. La fèsta de la Carbonièra es nascuda i a 11 ans d'aquò, quand èri animator de l'Ostau de País e trabalhava per lo compte de la comuna de Borg Sant Andiòu. Me siáu dit, belèu seriá lo moment de far de representacions au monde que coneisson pas l'idèa de la Carbonièra. Es per aquò qu'ai agut l'ajut de la comuna e m'an bailat li mejans per faire una carbonièra. En l'afaire d'una setmana, la carbonièra a baissat tres còps de volume e ne'n ressòrt una qualitat de boès qu'es estrambordanta, e aquò, lo biais de lo saupre faire es extraordinari, perque lis ai vist qu'èran a l'entorn de la carbonièra, que regardavan la color dau fum, la color, lo bruch que fai lo boès quand brutla e que, en foncion d'aquò, van reglar, van metre un pauc d'aiga dessús, van faire tubar lo fum e tot aquò, es estrambordant de veire de gents que van trabalhar jorn e nuech pendent una setmana per faire aqueu carbon de boès coma se fasiá dins lo temps. E vaquí Sophie Gaudreau qu'es en trin de desfaire una taula facha a partir de bòsc, de lenha de paleta, a partir de lenha de paleta, donc una taula bassa que pòt venir una taula nauta quand se desplega. Una autra faceta es lo talhièr de baltrenga. Li baltrengas son a Bidon e i a la Sòfia e quauqu'un mai. E fabrican, o puslèu fan de creacion artistica emé de lenha. Aquí es dau bòsc d'èdra, la lenha d'èdra copada per fabricar de lampas e d'objèctes decoratius. D'autri lenhas de la region, o mème de lenha flotejada de Ròse o d'autre part, e aquí toti lis objèctes artistics son fabricats per lo talhièr di baltrenga. Ieu pense que i a un pauc de tot, es aquò que m'agrada, li gents que parlan entre eles, se vei quauqui personas, se blaga un pauc, de gents que coneissiam pas tot lo monde, e pièi avèm ligat de conversacions improbablas, es aquò una fèsta qu'i a un pauc de tot, l'òm escota, e pièi l'òm fai un pauc çò que l'òm a enveja, e l'òm s'amusa, subretot. A agantat la curèu de codon e blau, i an mandat sus la tèsta. Les autres, ils sont rentrés chez eux. Quand ils sont passés à Saint-Romain, avián la tèsta plena de codon que tombava. Et ils ont dit aux gens de Saint-Romain : « Oh là là, vous nous avez bien conseillé, vous avez bien fait de nous dire de les faire cuire, parce que s'ils avaient été crus, vous nous auriez fait des bravi bodons. » Ou après, je sais pas. Je sais pas. Ouais. Fais comme tu le sens, mais le danger, c'est de glisser et de te mettre. A l'ora de manjar, lo monde s'acampa a l'entorn d'un repais deliciós cosinat amé talent. Ça va, ça le fait ? I a tanben una mòstra consacrada a la toponimia occitana en Daufinat. Es Isabelle Mejan de l'IEO Droma que la presenta e, a mai d'aquò, ten un estand de libres. Amics de la lenga, benvenguda! De la mòstra de toponimia qu'avèm montat ensems au nivèu de l'IEO regionau, avèm respondut a un apèl a projècte de la region que, sur la partida de patrimòni, donc aviam propausat de mostrar que la lenga èra presenta vaquí dins li toponimes. Es estat sortit en fin d'annada e donc l'avèm començat de la presentar dins nòstra jornada. Donc per lo moment l'avèm fach sensa acompanhament, per de que dins l'idèia podèm ensajar de faire de conferéncias a l'entorn tanben, mais mème sonque de lo legir, donc li gents son interessats. Dins ma vida, ai fait un molon de mestièrs. Ai debutat dins la vida coma fargaire o chaudronièr, peirolaire, se ditz coma aquò. E puèi ai abandonat aqueste mestièr, puèi quauques annadas après, ai fait lo boscatièr, puèi lo carbonièr. Ai agut l'idèia de faire la ligason entre lo mestièr de carbonièr e lo mestièr de fabre, perque fau saupre que dins lo temps, lo carbon serviá a faire les, coma se ditz, les bas-fornèus, la metallurgia, es a dire que nòstres ancians, dempuèi 2500 ans, 2500 ans, 2600 ans, sabe plus, lo carbon serviá a la metallurgia per fabricar lo fèr. Alors, es per aquò qu'ai agut l'idèia aquest an de recampar de gents que coneisse depuèi quauque temps, de fargaires, de fabres, per trabalhar lo fèr, mais justament, aqueles joines avián besonh de saupre coma se fasiá lo carbon, perque ara n'an besonh per fargar lo fèr. E subretot, se vese pas uèi, mais bon, se vei un autre còp, an besonh de carbon per faire les, coma se ditz, les reduccions de bas-fornèu. Es a dire, es un mejan de faire lo fèr coma fasián nòstres ancians. C'est grâce à toi que on a appris à faire une charbonnière cette semaine. Et puis on s'est rencontrés avec les vitriers, les cuisiniers, les charbonniers. Enfin voilà, c'est grâce à ton énergie. Et du coup, on a un cadeau pour toi, pour te remercier de la personne que tu es, Jean. E sota ma fenèstra i a un aucelon, tota la nuèch canta, canta sa cançon. E canta, e canta, canta pas per ieu, canta per ma mia qu'es a luènh de ieu. Aquela montanha qu'es tan auta m'empacha de veire mis amors. Se canta e canta, canta pas per ieu, canta per ma mia qu'es a luènh de ieu. Elle lui a rendu son pantalon. Il l'a mis, il était content comme tout. Il a remercié et il est parti. Et l'oncle Ferdinand, il m'a dit : « Ben, tu vois bien, à Nîmes, les gens, ils sont braves dans le fond. » Que siegue per crear emé lo bòsc, lo metau ò la sabla, lo carbon a una plaça centrala dins lo biais d'obrar li matèri. L'alucatge de la carbonièra comencèt ben avant aquela dimenchada de fèsta. Aqueu molon de bòsc que se consuma demanda fòrça investiment e paciéncia. Es un moment per escambiar sus l'art de travalhar e tanben lo travalh de l'art. Una òbra de dos caractèrs que definisson çò que disèm artesanat. Ah ouais, ça c'est tout bon ça. Félicitations. Ouais, Jojo. Jean Sodièr, amé una passion que l'anima, parteja un moment grand emé de joines trabalhadors. Pouvoir en fait condenser la matière au niveau de la pointe. Une fois que ça c'est fait, je vais essayer de voir en fait à peu près le taux de carbone qu'il peut avoir dedans. Dins aquela perspectiva, se pòu dire que li mestiers ancians aduson saber e utilitat, un exemple de transmission que nos encanta.